Greetings in the Almighty, one and only God Almighty. Didn't my Lord deliver Daniel, deliver Daniel, deliver Daniel. Didn't my Lord deliver Daniel? And why not every man? Deliver Daniel out of the lion's den, Jonah from the belly of a whale. All the Hebrew people from the fiery furnace. Didn't the Almighty deliver Daniel? Deliver Daniel. Deliver Daniel. Didn't the Almighty deliver Daniel? So why not you and I? Now, who is this Daniel? And from whom was he delivered? Darius the Mede. He was a king and a wanderer. His heart was proud and his voice was thunder. He kept back the lions in a monster's den. Then he stirred up the lions and questioned men. Daniel was a chief high man of the land. He stirred up music of the palace band. He whitewashed the saddle and then shoveled in the coal. But Daniel kept on praying, "Lord, save my soul." Daniel kept on praying, "Lord, save my soul." His sweetheart and his mother were Christian and meek. They washed and they ironed for Darius every week. One Thursday, he met them at the door. He paid them as usual, but he acted sore. He said, "Your Daniel, he's a tired little pigeon. He's a good old worker, but he talks religion." So he showed them Daniel in the lion's cage. Daniel standing quietly. The lions His good old mother cried, "Lord, save him!" And Daniel turned to sweetheart and cried, "Lord, please save me!" And he was as sweet as an apple on the tree. He was as fine as a man in the cornfield, gliding as lovely as a ship on the sea. Gliding as lovely as a ship on the sea. But he prayed to the Lord, "Send Gabriel, Lord, please, send Gabriel." So the Almighty commands Gabriel, and he said, "Go chain those lions down. Go chain those lions down. Go chain those lions' mouth. Go chain those lions' mouth." So he chained the lions, and he got out of bed, and he said, "Yo, Christian Daddy, give me the lion." And so they dance. Let me tell you, clap your hands. The Lord delivers again. The Lord delivers again. Just when things seems impossible, He reaches down His hand. When all the forces of evil submit to His command, and And just when things seem hopeless, my Lord delivers again. So you may feel down and seem even God has forgotten that you've been faced with circumstances you just can't pull through. Right now it seems there's no way out, you're going under. But He's proven times and times again, He'll take care of you, and He'll do it again for you. He'll do it again. Just take a look at where you are now and where you once been. Has He always come through for you? He's the same now as then. Don't you know God's not changed? You may not know how, you may not know when, but He'll do it again. He is still God. He will not fail you. He is still God. He will not change. He is still God, and He's fighting for you. Just like Daniel, Moses, Shadrach, Meshach, Abednego. Oh yes, He'll do it again, again and again, again and again. He'll do it again. Hallelujah. He'll do it again for you. Hallelujah. Now, help me make some noise for Tracy. Yes, man. If God is good to you today, I just wanted to give thanks, because if it wasn't for God, you wouldn't be here. As I walk through the valley of the shadow, I will fear no evil. God is with me. I will live and not die. No matter how the enemy a try, well, you put faith in me. My name is on the winning team. Well, you put favor in me. My name is on the winning team. Can I get a pull up? Can I get a pull up? I was chosen to be. Performing for your entertainment on 100% Talent Jamaica. Make some noise for Tracy! As I walk through the valley of the shadow, I will fear no evil. God is with me. I will live and not die. No matter how the enemy a try, well, you put faith in me. My name is on the winning team. Oh Lord. And you put favor on me. Oh, my name is on the winning team. I was chosen to be blessed. I was chosen to be blessed. And you was chosen to be blessed. I was chosen to be blessed. And as I walk through the valley of the shadow, I won't fear no evil. I won't fear no evil one. As I walk through the valley of the shadow, I won't fear no evil one. Learn to be blessed. Hey, you was chosen to be blessed. And we was chosen to be blessed. We was chosen to be blessed. That was Tracy. Show some love, show some love. Okay, so Tracy, check in with the person in the pepper shirt and they'll explain and sign you up, alright? Alright. So, big up all sponsors, Skyliner Sound, DJ Max, Different Flavors Restaurant, Rider Video, Pepper TV, Computer Genie, A and Z Accessory Shop, Different Flavors Restaurant, Super Collection, Better Bargain, Geraldo, Floyd Smith, Locksmith, Richie Phone Shop. You can get him at 584-9233, and he's for all your phone repair. This is 100% Talent Jamaica, where you can win up to $300,000 to showcase your talent. If you're in for second place, it's $100,000. If you came up at third place, then you'll get $50,000. So come showcase your talent on this stage, this and every Friday, for a chance to win cash. Whatever your talent is, this is the stage for any type of talent. 100% Talent Jamaica. 100% Talent, and as the night progress, we await the performers for the semi-final show of 100% Talent Season 2. Now, big up all the sponsors: Different Flavors Restaurant, great meal at a great price. ANC Accessory Shop, the ultimate place for all your accessories. Computer Genie, we buy, sell, and repair laptops, PCs, and game consoles. Super Collection, the greatest collection of household items and appliances. Better Bargain, the place where we get better bargain live. Geraldo for all your wedding rings and jewelry repair. Floyd Smith, locksmith, the best locksmith in Portmore. Richie Phone Shop, hey, you can get him at 584-9233 for all your phone repairs. Howie, the Rasta Barber, yo, shout him up if you need your haircut. You can get him at 405-2889. Dino Phone Tech, you can get him at 350-3284. Right now we have coming up next, Allison. Make some noise for your girl, Allison. Yo! No shy thing on here. Start off shy, mi a go start tomorrow. I put your picture on my mirror, started blushing, somebody says your name. And my stomach is in pain, so I walk in my direction, I go the other way. I start to stutter when I speak. I try to stand, but my knees go weak. What's happening to me? In the dark, can you tell me what it means? I lay my head on my pillow, staring out the window. Wish on the star for a sign. What's the reason why you always on my mind? When you come around, I get shy when I see you. When I see you, never know when you might walk by. But I'll be right on time when I see you. When I see you, yeah. I still acting low in my number, checking on my hair, on my dancer. I see this. So, that was your girl. Show some love. Next up we have Next up we have Owen performing for us. So in the meantime, let me ask you, do you have talent? Do you want money for your talent? Well, this is the stage for you. Can you sing? Can you dance? Can you play games? Whatever your talent is, this is the stage for you where you can win up to $300,000. DJ Max. Yo, Saint Thomas. Dem can't hold we down. Portia. DJ. Yeah. Ghetto youth. Oh, yeah, yeah. Dem wish dem coulda came here. Right now, I every day mi clean. Tell Crazy Jim mi want the cream. And mi with jeans on your body. Yo, Saint Thomas. Dem can't hold we down. Portia. DJ. Blessings. Yeah, mi a seh no, man. Done it up, yuh know. 100% talent. Dem know it go. Volume. Big up yuhself, yuh know. But hold it up again. Mi get it from the top. Watch out, man. Help mi with it there. Yuh know the opportunity. Shine the light like the camera. Yeah. One day, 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 100 talent, one day, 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 one day mi must buss weh. Cause it can't go deh. If yuh find greatness, yuh might can go deh. No, mi nah siddung, mi a fight and go deh. If di devil lef another right and go deh. Gone pon tour, pon a flight and go deh. Reach stage, show couple bike and go deh. Touch pon di stage, grab di mic and go deh. Shine like star, everybody a seh, one day, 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 yeah. One day, one day, seh one day, one day, one day, seh one day, one day, one day, one day, one day, one day. Mi nuh waan see no L, a just be a W. A fi double back, double up, nothing nuh trouble yuh. Post fi up and grill up and be my park up. When bad mind a talk, mi ears dem cock up. Make it weekly a billionaire. Homeless pon di street, see a millionaire. We youth weh left school, can pursue dem career. We have Gucci, Dolce and Gabbana a wear. Yeah. One day, one day, one day. One day, one day, seh one day, one day, one day, one day, one day, one day, yeah. One day, one day, one day, one day, one day, one day, 100 talent, one day, one day, one day, one day. Big up unuh self, yuh know. Yuh do it. Unstoppable. That was Owell. And loving the response from the audience. You know, this is 100% talent. Call up your friends, tell your family the place to be on a Friday is Portmore Mall for 100% talent, where you can showcase any talent in the competition and get a chance to win cash prizes. The phone shop, Howie, the Rasta Barber, Dino Phone Tech, Pepper TV, Skyline Sound System, Rika's Academy, and the list goes on. Without you, this show may not have been possible. So right now we have the contestants that have been eliminated. All right, so first up, for elimination, it is sad to see her go. A moment of silence for Empress Bless Max. Unstoppable. Young Booba. Unstoppable. Eliminated next, Pebbles. Eliminated next, Janelle. Unstoppable. Eliminated next, Extreme. So those are the contestants that have been eliminated for this week. Next up we have, make some noise for Ignite. Give thanks to everybody weh deh. Yuh see mi a seh, 100% talent, Portmore, Jamaica. Yuh see wi? Ignite. Start over DJ Max. At di end a di day, wi deh. Yuh see mi a seh, wi a seh, give thanks to life. Yuh see mi? Take it from di top. A wi a seh a Ignite, yuh know. Deh yah, give thanks to life. A wi a do di whole ting. Yuh see mi a seh? Yeah. Aha. Quote and quote. Yo, a Ignite. It's like seven star life. Hey, hey. Jamaican man, our chief musician is like yuh link di DR, like yuh link di physician. Play music a fi di celebration. Play music a good vibration. Wi play di music and burn out pagan. Sing di music and burn out demon. Sing music fi di celebration. How wi sing di music fi di celebration. Hey, Jamaican man, our chief musician is like yuh link di DR, like yuh link di physician. Play music a fi di celebration. Play music a good vibration. Play music and burn demon. Play music and burn out Satan. So wi burn di marijuana fi di meditation. Burn di marijuana fi di meditation. And then wi play music and burn down Satan. Cah when mi tell dem seh wi a di world voice, wi tell di ghetto youth dem a fi rise and wise. Just like Rodney Price pon di ice, wi keep wi price. Ghetto youth fi know seh yo, a so dem mek no choice. And always mek yuh know fi mek dat. Jamaican man, our chief musician is like yuh link di DR, like yuh link di physician. Link di DR like yuh link di physician. So wi play di music a fi di celebration. Sing di music for good vibration. And sing di music and burn down pagan. Sing music and burn out demon. Sing music and burn down pagan. Cah Jamaican man, our chief musician is like yuh link di DR, like yuh link di physician. Play music a fi di celebration. Play music a good vibration. And then wi burn di marijuana fi di meditation. Sing music and burn down Satan. Cah remember, mi tell yuh wi a Rastafarian. And ghetto youth fi know seh long time dem fi strong. Never ever try fi move like dem wrong, cah when mi tell dem wi a di voice a di world, wi give thanks to di boy, wi give thanks to di girl. It's just like di tornado a twirl. And tell di ghetto youth wi a fi live yah inna di world. It's like David, yuh look, yuh see dat him a play di harp. And dis yah now mi seh it coming out a mi heart. And ghetto youth, mi chat dis now down in di resort. And mek dem know seh wi taking it from di start. And never take it fi joke and nuh tek dis fi no laugh. Ah, Jamaican man, our chief musician is like yuh link di DR, like yuh link di physician. Sing music a fi di meditation. Burn marijuana fi di meditation. A wi sing music and burn down pagan. Sing music and burn down Satan. Sing music and burn down demon. And tell di ghetto youth dem to forever stay strong. Wow! Jamaican man, our chief musician. Mi a tell dem long time wi a di chief artist. Wi chat it inna French, wi chat it inna English. Wi chat it inna South Africa, Buenos Aires. Ah, Jamaican man, our chief musician is like yuh link di DR, like yuh link di physician. So wi sing music a fi di celebration. Sing music a good vibration. And sing di music and burn down demon. And mek dem know mi burn di marijuana so strong. Ah, Jamaican man, our chief music. Yeah, man, give thanks, yuh know. Where's di next track inna DJ Max? Ooh. important. Cool. Yo, a ignite. Yo, a seven starlight. Hey. Thank you, Mama, for the 9 months you carry me through. All this pain and suffering. No one know the pressure there is just only you. But all my love, oh yeah. Thank you, Mama, for the 9 months you carry me through. All this pain and suffering. No one know the pressure there, just only you. I give you all my love, oh yeah. Mama, I will never let you down. I always be around. I never go away. I know the proof is such love that you found. Always gonna make you wear that crown. The roughest of time, you maintain your calm. That was your only help. What keeping me from the storm. And when it's cold, you're up in the towel so warm. Oh mom, oh mom, I'm so glad I was born. Thank you, Mama, for the 9 months you carry me through. All those pain and suffering. No one knows the pressure there, just only you. You do all my love, oh yeah. Thank you, Mama, for the 9 months you carry me through. All those pain and suffering. No one know the pressure there, just only you. Give you all my love, oh yeah. Mama, I will never. Yeah, give thanks, you know. Give thanks 100% talent. Big up all of the sponsor dem, same speed, Ignite. Ignite. Next up, we have Leggy Ross. Just reminding you that those who were eliminated for this week, Extreme, it's sad to see you go, bro. John L, hopefully next year. Pebbles, looking forward to seeing you in the future. Young Booba, don't give up on the dream, you continue pressing on. Empress Blaze Marks, we look forward to seeing you on bigger, better stage sometime, somewhere. You know, this is 100% talent. This is where we unroot talent, whatever your talent is, and showcase it to the world. We put you on the worldwide stage. You can find us on any platform on social media. So check out 100% talent. Follow us, comment, like, share. You know the relevance. Next up we have, make some noise for Leggy Ross. Stage, Leggy Ross, followed by Chubby Shanty, followed by One Motive. The show will run in accordance. Big up all sponsors. Different Flavors Restaurant, ANC Accessory Shop, Computer Genie, Super Collection, Better Bargain, Jewelo, Floyd Smith, Locksmith, Richie Phone Shop, Howie the Rasta Barber, Dino Phone Tech. You know, right now, entering stage, make some noise for Leggy Ross. Listen, Leggy Ross again. This one is the Cables by Baby White by the Cables. song, Alton Ellis. Yeah, man, go ahead. Yeah, that was check, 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 check. Okay. So that was Leggy Ras. We look forward to seeing you in the champion match. Next up, we have Chubby Shanty. Later, we will be announcing the top 10. Make some noise for Chubby Shanty. Hi, baby. Christmas is a must every time of the year. From the well is fair, and the relatives there, and the neighbors here, and the ackee tree a bear. It just a bear, it just a bear, it just a bear. Christmas is a must every time of the year. From the well is fair, and the relatives there, and the neighbors here, that the ackee tree a bear. It just a bear, it just a bear, it just a bear. Well, from Uncle Sam, remittance line get long. Now the likkle board house pon the gully bank is a big mansion. A big gate sign, bredda. Well, it's a must or another. Yuh know seh a the bleach out face bwoy, the scammer, a wah this yah? Rope longer than time. Time to cut the line. Your share, my share, who care? Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas is a must every time of the year. From the well is fair, 'cause the relatives there and the neighbors here, that the ackee tree just a bear. It just a bear, it just a bear, it just a bear. Christmas is a must every time of the year. 'Cause the relatives there and the neighbors here, that the ackee tree just a bear, a bear, a bear, a bear, a bear. But you get back up each time you fall. Hey. Wicked people and bad mind lurking in the dark. But I have no fear, I walk with Jah. Hey, 'cause when the world turns, enter the music hall, just light up another one. Relax and just close your eyes. Whoa, whoa. Make love, mystic is in the air. Bob Marley say, "Have no fear, and everything is gonna be alright." Nuh riddim yet? Sing a life we live. Whoa, whoa. Every time you take one step, something pulls you back. But you get back up each time you fall. Wicked people and bad mind lurking in the dark. But I have no fear, I walk with Jah. Hey, 'cause when the world turns, enter the music hall, just light up another one. Relax and just close your eyes. Whoa, whoa. I miss a man love. Mystic is in the air. Bob Marley say have no fear, and everything is gonna be alright. I'm a general that. Okay, so that was Chubby Shantae. Next up we have One Motive. Make some noise for One Motive. Yeah, you know, take another chapter out of Bad Mind People. Yeah, mi know dem nuh want mi achieve mi goal. Dem want Jah. Yeah. Unu know mi nuh bad mind people. Every day unu study mi evil. Now listen up. As dem rise up, my name bad mind people a call. Dem da love fi see mi with my back against the wall. But mommy done tell mi a seven time rise and a seven time people fall. Dem nuh worry mi, because dem can't stop mi none dawg. Dem nuh want see mi rise up, but dem a walk with powder and oil up. And if mi song cut short, it a fi climb up. And still with mi style, dem a size up. But as mi coming back a mi, dem a style up. Seh mi fi get a couple page and a wind up. I'm up fi buy two Benz or a Hilux. Put pon di edge, make dem nice up. As mi turn mi back, bad mind people a, dem da love fi see mi with mi back against the wall. But mommy done tell mi a seven time rise and a seven time people fall. Dem nuh worry mi, because dem can't stop mi none dawg. But I want some boy just want see yuh fail fi dem take it fi a brand. I talk bout pipes and car and put pon names and chat like a mi dem employ. Yeah. But I coulda want do evil, we nuh like bad mind, dirty heart people. Every day dem reach up on the ends and a call up mi name and a chat mi a go back for no reason. As dem rise up, my name bad mind people a call. Dem da love fi see mi with mi back against the wall. But mommy done tell mi a seven time rise and a seven time people fall. Dem nuh worry mi, because dem can't stop mi none dawg. Alright, next one. Oh, I, oh. Tell why. Coolest Love made this beat. Tell why mi, oh God, oh. Tell why mi, oh Lord, oh. Tell mi why mi fake friends gone now. The amount of loved ones lost, yo. Oh, why mi, oh God, oh. Oh, why mi, oh Lord, oh. Mi just want siddung and bawl, oh. Tell why. No, mi nuh innocent. People a gwaan like dem perfect, like dem life is all magnificent. God shoulda make mi inna heaven, but mi waan know a make mi a live a hell. Mi waan call yuh fi event, but yuh nuh use phone and Digicel. Yuh seh fi give dem mi trust and mi heart, but mi heart woulda break if mi give dem. From earth mi waan leave. Mi can't trust the people weh fi protect mi. If mi can't trust nobody, mi call family. Mi can't go a church, 'cause mi can't trust a priest. Mi heart can't deal. Yuh seh when dem interfere, turn the other cheek. And yuh make the world so yuh know mi can't win. Mi defense a fi different, dem a ball up on the field. Tell mi why mi, oh God, oh. Tell mi why mi, oh Lord, oh. Tell mi why mi fake friends gone now. The amount of loved ones lost, yo. Tell mi why mi, oh Lord, oh. Tell mi why mi, oh God, oh. Tell mi why mi fake friends gone now. Tell mi why. Nobody serious. Nobody reason, everybody a dead, that's why mi nuh need love. But catch it probably deh inna threesome. And I catch it deh, so I get. Mi nuh see nobody fi mi trust. Still insecure about humans. People a nowadays Judas. Look what dem do to Jesus. From earth mi waan leave. Mi can't trust di people weh fi protect mi. If mi can't trust nobody, mi call family. Mi can't go a church, 'cause mi can't trust a priest. Mi heart waan deep. Yuh see when dem interfere, turn di other cheek. Now yuh mek di world seh yuh don't care we. Di defense a fi different than a ball up pon a field. Tell mi why mi, oh God, oh. Tell mi why mi, oh Lord, oh. Tell mi why mi fake friends gone now. Di amount a loved ones lost, yo. Oh, why mi, oh God, oh. Oh, why mi, oh Lord, oh. Just waan sit down and bawl, oh. Tell mi why. That was One Motive. Make some noise for One Motive. We're looking forward to seeing you in the championship match. Next. Thanks for the support. Yeah. Drop it, selector. But tell my mama don't cry. Wipe the tears from your eyes. Your daughter fi make it inna life. A fi go make it inna life, make it inna life. Yeah, mi haffi make it, yuh know. Despite a wah gwaan, don't. Yeah, yeah. Every day is just a struggle. Turn up the beat. Every day is just a struggle. And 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 every day is just a struggle, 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 struggle. Mi nah give up, can't give up, even though things tough and well rough. Sometimes mi feel like mi a tough, but my mama ain't raise no loser. No one fi dem know a rich life mi choose, but di system waan fi turn mi a victim. So mi haffi hustle hard each and every day. So mi haffi say a prayer each and every day, 'cause mi nuh waan fi go astray. 'Cause every day is just a struggle. And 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 every day is just a struggle, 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 struggle. Sometimes I cry to how things set up inna life. But when I look into my son's eyes, so mi know seh mi haffi make it inna life. Make it inna life. Mi haffi make it, yuh know. 'Cause guess what? Endurance and consistency, don't. Yeah. 'Cause every day is just a struggle. Every day is just a struggle. Every day is just a struggle. And every day we just a struggle. And every day we just a struggle. And every day is just a struggle. And every day is just a struggle, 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 struggle. My mama tell mi don't give up, even though things tough. But di struggle well waan fi beat mi up, even though things tough and things get weary. Yeah, and it get scary. I haffi dream big, mi nah think small, 'cause mi nah go give up. Wah? None at all. We nah go give up our dream, no matter what. 'Cause what? Every day is just a struggle. And every day is just a struggle. And every day we just a struggle. And every day we just a struggle. And every day is just a struggle. And every day is just a struggle, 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 struggle. Make it inna life. But it nuh easy, it nuh easy. Inna life, sometimes we a go through struggling and we haffi face wah a gwaan to we inna reality, yuh know, but yuh know, we can't give up on wiself, 'cause if we give up on wiself, better we just might as well we just call it a day and done. Don't. Play di song deh, selector. While I'm living, thanks I'll be giving to the Most High, you know? Yeah. I'm living while I'm living, to the Father I pray. Only Him know how we get through every day with all the hike in the price from a living we have to pay. While all we just pray, all I see, people a rip and a rob, all a grab. Thief never love fi see thief belong back. No love for mi people who a suffer, we one another toe to the toe. May Jah help mi soul. Police stop di youth from get out a control. Full up a education, dem nuh own a payroll. Di courts come back full a cutlass, I go on and on, the fool has never been told. I'm living while I'm living to the Father I will. Only Him know how we get through. Every day we only hiking the price for malaria we pay. While our leaders play, I say who can afford to run will run. But what about those who can't? They will have to stay. Opportunity a scarce, scarce commodity. In these times I say, when mama spend her last and send yuh go class, never you ever play. It's a competitive world where the people spending the dime while earning the nickel, with no regards to who it may tickle. My cup is full to the brim. I could go on and on, the full has never been told. On and on. Oh, mi nah give up, eh? Yes, no, nah give up on our dream. No matter what, 100% talent all the way. On and on, the full has never been told. I'm living while I'm living, to the Father I will pray. Only Him know how we get through. Every day we only hiking the price of my leg we have to pay. While all leaders play, all I see people a rip and a rob, all a grab. Thief never love fi see thief fi long back. No love for the people who a suffer real bad. Another toll to the goal, may Jah help we soul. What if we stop the youth from get out of control? Full up a education, yet nuh own a payroll. The clothes pon yuh back full a countless eye hole. We go on and on, the full has never been told. I am living while I'm living, to the Father I will pray. Only Him know how we get through. Every day we done the hiking the price, and my leg we have to pay. While all leaders play, I say, who can afford to run will run. But what about those who can't? They will have to stay. Opportunity a scarce, scarce commodity. In these times I say, when mama spend her last and send yuh go class, never you ever play. It's a competitive world for low budget people, spending the dime while earning the nickel, with no regards to who it may tickle. My cup is full to the brim. I could go on and on, the full has never been told. Could go on and on, the full has never been told. Could go on and on, the full has never been told. Could go on and on, the full has never been told. Could go on and on, the full has never been told. Could go on and on, the full has never been told. Could go on and on, the full has never been told. Could go on and on, the full has never been told. Yeah, 100% talent. Unu big up unu self. Your girl, Baby Blue. Next up, we have Truly Trudy. Make some noise for Truly Trudy. And game consoles, Super Collection, the greatest collection of household items and appliances. Better Bargain, the place where you get better bargains. Joella, for all your wedding rings and jewelry repair, you know it's Joella's. Floyd Smith Locksmith, Portmore Top Locksmith Shop. Richie Phone Shop, hey, you can call him at 584-9233. That's 584-9233 for all your phone repair. Owie, the Rasta Barber. You can call him up to make your appointment for your haircut at 405-2889. That's 405-2889. Dino Phone Tech. His contact is 350-3284. Tinga Discount Store. Their contact is 413-9351. They're at Shop All right, Ish. Ray, Ray, Ray. That's not visible. Anyway, you know this is 100% talent. Big up the exclusive promoter, Pepper TV, who bring you 100% talent. We are in season 2. Looking forward to season 3 come January, right here on this stage on a Saturday. So right now, make ready. Truly, Trudy. No. No. I have been sold. I was 13 years old. I was getting started. For I stood, I had my hopes high, like a bird in the sky. All I wanted was to get my education. All I wanted was to fly, fly away like a bird, a little butterfly, just to be free, free from all this labor, this toil and all the stress. At 15 years old, I was sent to an ex family to live a better life. I had to wash, I had to cook, I had to clean and babysit. All these bruises, all these scars. No, this is not a better life. All I wanted was to fly, fly away like a bird or a little butterfly, just to be free, free from all this labor, this toil and all the stress. All I wanted was to fly, fly away like a bird or a little butterfly, just to be free, yeah. Just to be free. Truly, Trudy. Next up we have JR again. Make some noise for JR again. We will be announcing the top 10. DJ Master Bruce. DJ Master Bruce. The top 10 from last week. In the number 10 Number 9 position, we have Truly Trudy. So Truly Trudy from last week is number 9. Number 8 is Bubbles. Number 7, Chubby. Chubby Shanty is at number 7. Number 6, JR again. Number 5, Leggy Ross. Number 4, Ignite. Number 3, Baby Blue. Number 2nd, One Motive. And in the number 1 position is Young J. So it is very important for you to take in your vote in order to be on the top 10 list. And according to the amount of votes that you take in, you will get in the number 1, 2, 3, and 4 position. That's how mek everything work, yuh see? Yeah, yeah. Well, my life coulda better, but mi ever got a strap under mi sweater when mi stepping out. Seh dem a yuh friend and dem a set yuh up. Same one weh seh dem love yuh, dem a waste and lef yuh down. And when yuh think seh it's a bed a rose, working so hard a try fi mek it out. Yuh have family pon di other hand a tell yuh seh yuh nah mek it out, yo. Haffi have a mindset in these times. From mi likkle mi see blind and lead blind, but mi never play fool, yeah, mi see signs. Yeah, mi saddle up and say a prayer each time. Watch ya, di enemy hardcore no refine. Haffi know weh yuh a do inna these time, 'cause yuh owna blood waan see yuh reach time. So how yuh fi feel fine? Jah Jah nah sleep. Him a watch di strong versus di weak. Wolf, we a di strong and di sheep, we a di weak. So ghetto youth, don't think yuh life cheap. And if yuh a di weak, yuh still haffi fight feet. So believe inna yuhself and do it. If yuh nuh put a foot, nobody nah put a feet. A Jah Jah bless yuh, so yuh is anointed. And from yuh heart do it big. Alright then. My life coulda better, but mi ever got a strap under mi sweater when mi stepping out. Seh dem a yuh friend and dem a set yuh up. Same one weh seh dem love yuh, dem a waste and lef yuh down. And when yuh think seh it's a bed a rose, working so hard a try fi mek it out. Yuh have family pon di other hand a tell yuh seh yuh nah. Hold on. So like Sizzla seh, yuh can't break a good man not today. While yuh a bring food fi yuh family, dem a spread bad news fi yuh tongue deh. Ghetto youth, we never play bind, 'cause dawg, it nuh hard fi see dem. Di enemy dem come a run, play false pretense, so like years pretense. We nuh care fi dem, if dem a di devil, dem dawg, mi haffi spare. And a nuh just talk mi a talk. Enemy ready, so watch di road weh yuh walk. And most a mi friend dem have mi head back, but some mi can't trust, so mi never got a strap. Straight facts. And mi waan stop things that a paper. And help poverty later, alligator. Yo, mi broke from mi young and never straight up. Nothing can't mek mi go that later. Yo, my life coulda better, but mi ever got a strap under mi sweater when mi stepping out. Seh dem a yuh friend and dem a set yuh up. Same one weh seh dem love yuh, dem a waste and let yuh down. Next one. Oh, when yuh call when mi miss yuh, yuh roll with di flame and di whistle. When mi turn yuh and twist yuh, yuh in a different state of mind. Oh, di law seh fi diss yuh, policeman a search fi dem miss yuh. Better dem carry mi go live inna jail. Loving yuh is a crime. Jah know star, mi love it when yuh roll off. Yuh look good inna di whistle when yuh fall off. Mi prefer yuh when yuh pure raw. When yuh fresh, yuh burn mi chest. Ah, how far we a come from? Like mi show mi your life to love. Yeah, when yuh see mi touch di white lady, I look the rest. Herbalist, Marie, nah let her go. Dem a flap mi up, she and she over di key. She a my marijuana, na, na, na. Marie, yuh a fi mi. Mi nuh care who disagree. She a my marijuana, na, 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 na. Oh, so anywhere di DJ go, I coulda Trinidad, coulda Tobago. I fi see yuh when mi wake up. Mi haffi see yuh at bedtime. Yuh just a run through mi brain, so, ah, yuh vibes up di blood from mi veins, so. Solomon That mean your blessing is so divine. You Jah know, sir. When you roll out, you put in a the slap in your folder. He prefer you when you pure up, when you fresh up on the chest. Ah, look how far we a come from. I picture me that like so long. Yeah, when you see me touch you, wine, baby, and the other day the rest. So Herbalist sing, Marie, mi nah let her go, you muffle up, you she and show where the key. She a marijuana, na, na, na. Marie, you are for me. We nuh care who disagree, 'cause she a my marijuana. Na, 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 na. JR again, make some noise. Next up, we have Anointed Paula. Do remember, this is the show where your talent can give you up to $300,000. Is your baby cute? Yeah! Can she model? Yeah! Can he floss? Yeah! Then this just may be the stage for him to win you up to $300,000. Oh my. Are you a hottie? Yeah! Can you model? Yeah! Can you sing? Yeah! Hey, can you skate? Whatever your talent is, you can win up to $300,000 on 100% Talent Jamaica. Right now we have Anointed Paula. Bill collectors at my door. What can you do for me? Boy, nothing in life is free. That's why I'm asking you, what can you do for me? I've got responsibility. So I'm looking for a man who got some money in his hands. And nothing for nothing, leave for nothing. You got to have something if you wanna be with me. Oh, life is so serious, love too mysterious. A fine girl like me needs security, 'cause ain't nothing going on but you got to have a J-O-B if you wanna be with me. Ain't nothing going on but the rent. You got to have a J-O-B if you wanna be with me. No romance without finance. No romance without finance. Boy, you said he was so sweet, but you're only wasting time if your pockets are empty. I got lots of bills to pay, but I will have to avoid you if you're unemployed. Hey, a nothing for a nothing. Come on, me for nothing. You got to have something if you wanna be with me. Oh, life is so serious, love too mysterious. A fine girl like me needs security, 'cause ain't nothing going on but the rent. You got to have a J-O-B if you Sometimes you make me blue. Sometimes I feel good. Yeah. At times I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you, and I never love someone when I loving you. I wanna walk out this way. Oh, you give me so much pleasure, cause me so much pain. Hey, hey, just when I feel it, and walk on away. I start falling back in love with you. Come on, ladies. I keep on falling in and out of love with you, and I never love someone when I loving you. Oh God. You destroy the relationship. One time gone yuh used to tell mi weh fi do. A now mi a work and yuh nah do nothing. Just a nobody yard and help do something a gwaan. Yuh a list from start to finish. Stop bite yuh fingernail and start to practice. Hey, Lady G, a this yuh want this? Mi is a mister, yuh look like a mistress. Yuh ever see mi inna frock? Yuh ever see mi inna slip? Mi nuh wear makeup or put on lipstick. Boy, but yuh don't wear that and this. I wonder how mi can find mi makeup kit. I have a strong feeling seh yuh a use it. Sometimes mi haffi wonder if mi husband switch. But kiss mi neck, what a ranking miss. Liberty come through carelessness. Shut yuh mouth and not every lap. Just do weh mi seh fi do, mi haffi reach a work quick. No. First of all, mi want yuh wash up di dish, stand inna di yard and help babysit. Look out for lunch and give to Cedric, 'cause remember him deh pon di evening shift. Sweep up di yard, empty di room, 'cause mi don't want gingy fly fi mek no district. But before yuh do that, mek sure yuh do this. Wash out mi blouse, yuh wear go market. See yah now, come yah now, watch yah now, come yah now. As she run things, so how mi see things a go. She a tell mi weh fi do, and a tell mi weh fi go, and a tell mi fi do more weh mi can't do. Overstand seh yuh a miss. Hey! Unstoppable. Breathe out, breathe out. That was Anointed Paula. Okay, so just running the top 10 from last week. You know, in your number one position is Young J. Number second is One Motive. Number three, Baby Blue. Number four, Ignite. Number five, Leggy Ross. Number six, JR again. Number seven, Chubby Shanty. Number eight, Bubbles. And in the number nine spot is Truly Trudy. So we've come to the end of this segment of the show. Come next week, we hope to see you all out in the house with your family. And we will have our open mic segment right now where any contestant that want to come up and do a song, the floor is yours, the stage is yours. Have fun. Come next week, you must come strong. Yeah, mi burn it out. Yeah, mi bad charge it. Yeah, mi know dem nuh want mi achieve more. Want mi crash when mi driving pon di toll. Unu love mi nuh bad, my people. Every day unu study mi a evil. Ah, listen. As dem rise up, my name bad, my people a call. Dem da love fi see mi wid mi back against di wall. But mommy done tell mi a seven time rise and a seven time people fall. Dem nuh worry mi because dem cyaan stop mi none at all. Dem nuh waan see mi rise up, but dem a walk wid powder and oil up. And if mi song touch di chart, it nuh fi climb up. And as dem see mi wid mi Kyle, dem a size up. But as mi turn mi back a mi, dem a style up. Seh mi fi get a couple page and a wind up. And mi fi buy two Benz and a Hilux. Look pon di ends, mek dem nice up. As dem rise up, my name bad, my people a call. Dem nuh worry mi because dem cyaan stop mi none at all. And mommy done tell mi a seven time rise and a seven time people fall. Dem nuh worry mi because dem cyaan stop mi none at all. But a how do some bwoy just waan see yuh fail fi dem tek it fi a joy. A talk bout buy bus and car and put pon di ends and a chat like a mi dem employ. But a coulda wah do evil, wi nuh like bad mind, dirty heart people. Every day dem pitch up pon di ends and a call out mi name and a chat behind back fi no reason. As dem rise up by name, bad mind people a call. Then one more time again. Yeah, my boy, go on. Say every name, say every name. Yeah, hold on. Go on, my son, about See, style. I saw riddim issue earlier, but who they are saying, man? Hold on. A JR again, man, I see free. My life never easy. Where you know that? Hey, Justin. Tell mi Justin. Hold on. Hey. Justin. Dem want cage ghetto youths, but di long pick. Remember when we used to run from cops quick? Stick up a fence, people seh we gymnastic. Dem can't catch yuh, but di fuck dem a practice. And a talk bout we, dem want casket. Plus dem a pray fi hear seh man bad flick. But Jah Jah guide mi from all a mi antics. So mi presidents pass. We never see dem 'cause dem a got di 10 pass. We a presidential and it evident 'cause when we do road, people give mi di applause. Dem want stifle mi dreams and wants. Dem nuh want see we get di chance. A good thing mi fight for weh mi want, nuh fi deep inna can. A dem seh we nuh love inna we heart. A dem seh we just stick, and a dem treat people like dog. Dem seh we just stick, dem come like di red beans with it. Just stick. Mama. Oh, lift it up again, DJ. About the artist there. Yeah, man, I ignite, man. 100% talent. Big up everybody over there, you see? Yeah. Quote and quote. Well, after dem nuh kind, man, nuh good, dem hungry. Yo. Ah, man nuh fi good and nuh soft. Man nuh fi good and nuh soft, so man nuh soft. Now vegetarian, so we love go so what's up? Dem camp up and gallop. Geology, no geo, plant locate and the map. Never chat up because we plant up the crop. When Rastafari time, they say that now Panama. The youth dem in the village, all the real artifact. I want you check this a matter of fact. Look pon the time we a stop pon the 6 o'clock or even pon the young o'clock. Star man nuh fi good and nuh soft, so man nuh soft. Man a vegetarian, so we love we so what's up? But we broke the cramp up and call up. Geology, no Ethiopian locate and the map. Never chat your crap because we plant up the crop. When Rastafari time, they say that now Panama. Because the youth dem in the village are the real artifact. I want you check this a matter of fact. Hey then, after man nah go afraid. If a up back or down inna pit, nam come red. Youth dem a tell dem seh we have the sound made. When we inna high school, yo, we inna high grade. Inna the middle of parade, and we a bun the high grade. Get a youth fi tell dem long time, we youth dem a nuh save it. You see this woman, yo, you see the wave. When you look, you see the audience, dem a wave. Get a youth, well, mi tell you seh we know we a nuh safe. Cause man nuh fi good and nuh soft, so man nuh. Man nuh fi good and nuh soft, so man nuh soft. Man a vegetarian, so we love we, so what's up? Man a put full up, dem cramp up and call up. Geology, no Ethiopian locate and the map. Never chat no crap because we plant up the crap. Because Rastafari time, we say that now turn back. And the youth dem in the village are the real artifact. So when you check, it's a matter of fact. Look pon the time we a stop pon the Rolex clock. Be a century half a Chris Gayle got. Cause man nuh fi good and nuh soft, so man nuh. Man nuh fi good and, hold up. I ignite up. Unstoppable. Star, na, na, na. All a star in the building. Yeah, mi seh. I man seh, want the youth dem fi know seh, we want fi see the youth dem grow up. We nuh want fi see the youth dem die no more. We nuh want fi see dem a tek no drugs. Get rid of all of the foolishness. Come see. Get out the drugs. Get out the drugs. Yo. I tell dem, get out the the drugs, get out the drugs. Give it up, give it up. And we nuh want ghetto youth dem fi done and mash up, done and mash up, yes. Tell dem get out the drugs, get out the, give it up, live it up. And we nuh want ghetto youth dem fi done and mash up, done and mash up, yes. Babylon system, we nah go free. I and I back on a whole a hard. And mi nah go left miself inna danger. So mi listen to mi mother and mi father. Dat my days on this earth it will be long. Dat my days on this earth it will be long. Dat my days on this earth it will be long. Let me tell you this. Tell dem get out the drugs, get out the guns, give it up, live it up. We nuh want ghetto youth dem fi done and mash up, done and mash up, yes. Tell dem get out the drugs, get out the guns, give it up, live it up. And we nuh want ghetto youth dem fi done and mash up, done and mash up, yeah. But keep a pipe pipe, and when it a go stop fi di black youths dem, we a get shot pon spot. Babylon a set a trend, we can't cooperate. Dem giving di youths dem guns, we shoot dem bredda inna dem face. What kinda thing a gwaan inna we time? Young people, mi haffi tell dem seh, yo, dem have bright future fi ride. Yeah. And tell dem get out the guns, get out the drugs, give it up, live it up. And we nuh want ghetto youths dem fi done and mash up, done and mash up, yeah. Tell dem get out the guns, get out the drugs, give it up, live it up. We nuh want ghetto youths dem fi done and mash up, done and mash up, yeah. Hey, youth, if yuh know this, yuh have yuh life, yuh have to live it right. Yuh future it bright. If yuh work hard and yuh work for it, anything that yuh do in life, yuh nah do it. Remember this. All the stars seh, get out the drugs, get out the guns, give it up, live it up. And we nuh want ghetto youths dem fi done and mash up, done and mash up, yeah. And tell dem get out the guns, get out the drugs, give it up, live it up. And we nuh want ghetto youths dem fi done and mash up, done and mash up, yeah. Hey, sweetness. We a go beat this. Yuh know. Unstoppable. Yeah. Dem seh, get out the drugs, get out the what? Get out the what? Get out the. Let's do it. Yeah. Yuh name Sweetness. Mi name Sweetness? Alright, this is what Sweetness a go seh to yuh. Can't you? Go on, it's alright. Can't you see what I've been going through? Don't you wanna be with you, baby? Don't you wanna be with me? Changes I've been going through. Don't you wanna be with you, baby? Don't you wanna be with me? Well, listen up, mek mi read out the application. See which DJ can run the program. 'Cause I'm in the mood and the vibe is strong. So who is gonna be the lucky one? But Bounty Killer too stiff, so him can't position. Mi nuh see weh gyal a run down from every top man. What kind of people? Mi nuh just baby shut up. Alright, alright, alright. Alright. Yeah. Seh dem a real from when can't two just dem a my pocket, but it man I got hype on my friend. Pocket ever thick, got money ever plenty. Next time you see me, you a see me in a Bentley. Then you see how mi deadly lyrics a drop like a bomb, like a World War II. When dem see me, dem a ask, a who send she? I could tell him no bother. Watch it free, me a live my life free. Me a live my life free. Alright? Alright, listen. Money haffi mek, pocket haffi fat. Friend dem clean, man a jet drop top. Brand new Pro Box on the in top. Me and I'm a late, come in a love chat. My friend dem ever clean when we step in at the party. And somehow we haffi neat now fi copy with nobody, yeah. Remember your education, I tell the key. Yes, your education, I tell the free. Success, we haffi see, yeah. Yeah, pull it up, pull it up. More before mi step on dem, yuh see mi a seh, Allo Star in the building. Just look fi mi pon IG, yuh know what I mean, YouTube, yuh know what I mean, a lot of songs, music videos, yuh know what I mean? But they have to make sure those we entertain. Allo Star. So bother diss the man a road. No bother diss the man a road. Portmore. No bother diss the man a road. When yuh see we a tell true. No bother diss the man a road. Wah mi seh? Somebody diss di man a road and bar pon di ends. Likkle bwoy nuh mix mi inna no dirty conference. Diss di man a road and bar pon di ends. As a star nuh get inna mix up. Somebody diss di man a road and bar pon di ends. Likkle bwoy nuh mix mi inna no dirty conference. Diss di man a road and bar pon di ends. As a star nuh get inna mix up and dem know seh we deh yah hold a meditation. When dem deh out a road a cause confusion. A Warren have a sheep pon dem hand. Dem know wah gwaan wid di younger generation. Him a VI, don't have a guide, and him enemy dem want fi tek away him life. Youth man, we nah smile, we nah bar tonight. Cause we nuh want fi mix up inna no war, no war, no war. So a diss di man a road and bar pon di ends. Likkle bwoy nuh mix mi inna no dirty conference. Diss di man a road and bar pon di ends. As a star nuh get inna mix up. Somebody diss di man a road and bar pon di ends. Likkle bwoy nuh mix mi inna no dirty conference. Diss di man a road and bar pon di ends. As a star nuh get inna mix. Tell dem fi settle. A hold a meditation pon a greater level. Hold a reason wid di elder and di wise. Open up dem eyes. It's not di time for you to be calling a fight now. Youth man, I want you rise. Di country want di youth fi emphasize di culture and di heritage worldwide. Youth man, I want you make up yuh mind. Nuh bother diss di man a road and bar pon di ends. Likkle bwoy nuh mix mi inna no dirty conference. Diss di man a road and bar pon di ends. As a star nuh get inna mix up and mix. Nuh bother diss di man a road and bar pon di ends. Likkle bwoy nuh mix mi inna no dirty conference. Diss di man a road and bar pon di ends. Hey. I'm out. One more thing. One more thing. If you're gonna take a shot. One more thing. Di ladies dem deh same time, 'cause yuh know seh all a star is fi di ladies. Oh, oh, oh. Let me tell a girl dem, baby, looking so fine. I sing, let me take you out tonight. When mood is good, feeling is right. Let me take you out. I sing, let me take you out tonight. The mood is clear and the feeling is right. Let me take you out tonight. I will be there ready to treat you right. Let me take you out tonight. The mood is clear, the feeling is right. Let me take you out tonight. I will be there ready to treat you right. Lady, let me tell you this. From mi see yuh, mi see di church. Mi sing, sexy lady, you're looking so hot. In the place, party non-stop. Yeah, my friends seh we rolling well hot. Party, party, party tonight. Sexy lady, you're looking so hot. In this place, party non-stop. Yeah, my friends seh we rolling well hot. Party, party, party tonight. In the club, seh we rocking, sipping on champagne, everything nice. Girls at the dance floor looking so fine, winding up dem waist, winding up dem waistline. And so we burn up the trees. Me and my friends dem a try more weed. Party it nice, hear girls a scream. Want more music, we rock dem body to the beat. Sexy ladies dem looking so hot. In this place, party it non-stop. Yeah, my friends seh we rolling well hot. Party, party, party tonight. Sexy lady, you looking so hot. In the place, party it non-stop. Yeah, my friends seh we rolling well hot. Party, party, party tonight. If it's cash, all a star, he got it. Money well spent, that's why, yes, we make it. In this place, party it non-stop. Yeah, my friends, you done know that we got it. And so dem done know we roll. We want di girls dem fi be our own. Girls dem feet on the dance floor. Come out of the way, we can view the ladies some more. Sexy ladies dem looking so hot. In this place, party it non-stop. Me and my friends seh we rolling well hot. Party, party, party tonight. Sexy lady, you're looking so hot. In this place, party it non-stop. Me and my friends seh we rolling well hot. Party, party, party tonight. Party, party all the night long. Music playing a bassline jumping out. As the music flow, whoa, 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 and we sipping on a more, whoa, whoa, well, burning on the trees, and we burning on the highest trees. Know that we never leave. Party till the morning, yeah. Sexy ladies. Yeah.